Oke, selamat datang di Valdo Channel. Intro. Oke, balik ulang deng kita di channel Valdo Channel dengan balik ulang deng kita sendiri di, apa, Valdo Rumagit deng di channel Valdo Channel. Karena sebelumnya kita kan pernah kenalan, itu, jadi kita sekarang kita kenalan dang ulang pake kita pe nama dang ta pe opening. Mar di sini sekarang kita pe konten dang biking konten TikTok. Kiapa kita biking konten TikTok? Karena so lama dang kita nda babeking, so berapa minggu, jadi rindu dang apa kabar TikTok sekarang, bagimana dorang pe itu. Jadi pasti ngoni so nda sabar, kita lei so nda sabar dang bali. Mar jang lupa like, comment, share, subscribe ta pe channel. Oke, usah lama-lama, bauni jo kita pe video pertama. Sabantar kase basa deng lidah atau poleo deng jare kase basa? Jadi di video pertama ini kita cuma bilang dia pe cambukan slow mar mantap. Bagaimana dang ngoni pe itu respon? Kalo menurut kita sih dia pe cambukan sih boleh dang ganas, tapi mar masih ada lei lebe itu. Jadi lanjut jo. Bagaimana tentang ini video kedua? Dia pe apa dang, tampak biasa-biasa atau ada laeng dang? Nah, di sini mantap de pe dang eksekusi bagitu, de pe baturun baaya dang. Kalo laeng kan kebanyakan langsung dang, mar cuma komang beda dang de pe cambukan. Kalo ini masih dia baturun mar boleh dang, dapa dang de pe santai, kong slow, mantap. Odoh, memang. Mungkin ada video lei satu lebe bagus dang dari ini. Ngana kong kita dapa. Abis kokang kase tinggal, tinggal, kase tinggal, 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 kase kokang, kase tinggal, tinggal. Oh, ini ya, kalo menurut kita sih, kalo dia dang yang ini soal cambukan yang tanya bagimana. Dia so lebe apa dang, mantap. Karna so banya dang kita ja apa, ada de pe video lei kong mantap-mantap samua de pe pacambukan dang. Gitu. Karna kan persis samua kita lia dang di TikTok lei, di salah satu grup kita ja ambe, dia memang sih cuma de, ka jarang dang dia pake gaya-gaya laeng, salalu cuma bagitu dang de pe gaya. Mar mantap sih katu kalo menurut kita. Lanjut jo video laeng. So where is the horny? Kita nda pake headset dari tadi karna kita pikir karna ini juga so sunyi dang, so nda ada banya orang ja balewat, jadi ini soalnya ini so jam berapa lei kita so nintau dang. Mar di de pe video ini pe cambukan slow, mar dapa bagus dang de pe cambukan, so lebe gemes trek kita dang dengan ganas trek kita da de pe cambukan kwa tu memang dang kita sandiri tabilang mantap dang. Kalo tu tadi dia masih ada kurang durasi, mungkin ini durasi pas. Tuh, sampe di itu sih kalo menurut kita dang, bagus dang, mantap. Bagus, dapa dang de pe gerakan. Oke, de pe, odoh, memang dapa skali. Cerita indah hilang dan terhempas, kenangan memang membekas, tapi samua ta so se ikhlas. Oto Channel, maaf, salah. Kita ini konten, kita cuma bilang dang, jadi kita di sini kita menghibur pa orang ngoni samua dang. Mohon kalo yang sementara puasa de pe siang, atau masih pagi so mo menjalankan, mohon dang, yang anak-anak kacili tahan, mar kalu orang dewasa terserah. Kan ngoni so tau yang benar atau deng nda to. Jadi, kita pe konten ini, inti konten, ta cuma mo bilang katu, apa torang pe talenta tu di atas da kase, torang so musti kembangkan. Jadi, itu dang kita pe inti video. Depe beking ga bagus ini judul apa e? Cambukan slow mar mantap. Itu ta pe judul. Oke, sampe sini. Salam terus. Anjing sorry.